Аилахәыра Черкизова Урыстәыла еиԥш Европагьы ҭатәылақәагьы еицырдыруеит. Дара раалыҵқәа аџьармыкьақәа ирылаҵәахьеит, аха Аԥсны иахьа уажәраанӡа урҭ раалыҵ ыҟамызт. Ирыбжьартәыз аимадара иабзоураны ҳтәылахь иааган акәтыжь аалыҵқәа раԥхьатәи рпартиа, аҩбатәи аҿы иҟоуп акәтқәа реиԥш ашәишәи ажьгьы. 18 тонн аԥсаатә аалыҵ ааганы ишьҭоуп аҵәахырҭақәа рҿы. Ҳаусура алҵшәақәа иаадырԥшит Аԥснытәи аџьармыкьаҿы ашәишәи иаҳа ирацәаны ишаархәо. Ҳара ҳахәаԥшуеит аахәаҩцәа иаҳа ԥыжәара зырҭо иарбан кәац лыху, анаҩс иаҳзымариахоит уи аганахьала аусура, иҳәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнак Владимир Некрасов. Иара убасгьы хаҭала Урыстәылатәи аилахәыра Черкизова ахь иалырхыз ус баша иҟамлаӡеит. Черкизова ҳакәацтәи аалыҵқәа рхаҭабзиара ҳаракуп. Убри азоуп дара рҟны ҳзаанкылаз, рҳәоит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнакцәа. Аԥснытәи аилахәыра Южные связи афатә аалыҵқәа рыҭираҟны аԥышәа ду рымоуп. 19 шықәса ҵуеит ари аус рнапы алакуижьҭеи. Урыстәыла ахәаахәҭратә хаҭарнакра иҟарҵаз ажәалагала аилахәыра мап ацәырымкӡеит. Нанҳәа мзазы аалыҵ Аԥсныҟа иааган. Черкизова акәац аалыҵқәа ауааԥсыра иархәар рылшоит адәқьан Южный, иара убасгьы Аҟәатәи еидкыланы аҭирҭақәа рҿы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Нисфа Арышԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.